Grupu Reflesaun Roman ba Fuan realiza enkontru hamutuk, oinsá bele hametin relasaun amizade no unidade no haburas espiritualidade iha grupu laran. Bainhira remata enkontru, Padre Ricardo Passan SVD, hanesan mós fundadór ba Grupu Reflesaun Roman ba Fuan, ba STL iha Hotel Encanto, Lecidere, domingu kalan ne'e hateten, halibur hamutuk hodi fó hanoin ba malu, oinsá hametin relasaun amizade entre grupu no mós haforsa espiritualidade iha sosiedade nia leet. Ami hamutuk Grupu Roman ba Fuan, halo enkontru hamutuk hodi bele hametin unidade iha Grupu Roman ba Fuan. No mós ko'alia kona-ba atividades sira ne'ebé ami sei hala'o iha fulan-fulan oin mai, atu hametin liután ami-nia atividades, hametin liután ami-nia unidade, grupu ida, Grupu Roman ba Fuan ida. Tanba iha tempu agora presiza mós akompañamentu ba grupu kategorias hanesan ne'e, atu bele hametin sira-nia fiar, haburas domin iha família sira-nia leet, no mós hamoris sira-nia moris espirituál pesoál nian. Iha fatin hanesan, koordenadora Grupu Reflesaun Roman ba Fuan, Salustiana Simões hatutan, objetivu halibur hamutuk, oinsá atu koñese malu liután no hametin relasaun iha grupu laran. Ami halibur hamutuk iha fatin ida-ne'e, primeiru atu koñese membru sira di'ak liután, i segundu atu bele hametin ami-nia amizade, unidade iha Grupu Roman ba Fuan ne'e, i terseiru ami iha planu hanoin saida mak ami atu halo ba iha ami-nia grupu ida-ne'e. Nia hatutan grupu ne'e harii iha tinan 2022, husi padre sira SVD, no mós madre SSpS, no mós leigus sira ne'ebé hola parte iha madre SSpS no padre SVD iha Timor-Leste. Nune'e mós Madre Rafael Stapona SSpS hatutan, gosta tama iha grupu ne'e nia laran, tanba ho grupu ne'e bele hametin relasaun amizade, tulun malu iha orasaun iha situasaun saida de'it. Tanba ho grupu ida-ne'e hametin liután kona-ba unidade, primeiru. Ita halo grupu ne'e la'ós atu buka buat seluk. Unidade. Iha laran ita bele fahe esperiénsia, ita bele ajuda malu iha situasaun saida de'it. Iha ksolok nia laran, iha susar nia laran. Ho ida-ne'e ita bele ajuda malu iha moris hamutuk iha família laran. Madre hatutan, objetivu harii grupu atu hametin relasaun amizade no hamutuk iha fraternidade iha grupu no sosiedade nia leet. Emerenciana Pinto, STL News.